Hello, ripengrang, da·alde rim·chaksoa, maini gimin anga ia angni janggilo nikatenggipa biterangko mesokatenga. Iani gimin anga na·simangna talatna gita nangnikenga. Da·ororode ian, ia biap, ia te·brongara ba jackfruitara ia ding·gipa biaprango jedake mo, ding·gipa biaprango man·a ama. Da·o gita mikka wachi, mikka wagipa biaprango iako man·a ama. Indakeming ia te·brongara maini gimin gamchata, maini gimin gamchata inemina na·simang sing·naba donga. Mitamrangde haida ma·sienga, aro da·ode gimikan seng·gipa matgipa rasakjok, indimangba ma·sigipaba ma·sie dongaichina, aro ma·sigijagiparangna baditaba dakchakani ong·gen ine anga ka·dongsoenga. Mitamrangde ia te·brongko nikomangba cha·na sikteljamo. Ia te·brong mingiparangara an·chingna maina mandeni be·enna mai dakgiparangko on·a, an·ching nikna gita man·gen. Ia te·brongara an·chingna jekode low pressure ong·giparangna mo, jerangan an·chi chu·ongjaenga, low pressure ong·a, uarangna iara namen, iako, iara nutrition-ko on·a an·chingna. Skango chengode merongrang man·kuja mitingode ia dakgiparangoba janggi tanga manderang mo. Ia namen an·chingna help ka·a aro an·chingna dakchaka namen mo. Aro iara dake skin disease aro heart disease, stroke ong·giparangnaba namen dakchaka iara mo. Skin-rangba namen sila, ino vitamin C donga. Aro indake bang·a ini benefit-rangde namen bang·chongmota. Uni gimin somoi man·engmitingon, chol man·engmitingon, aro ia biteko man·engmitingon, na·simang iko jakwatgija ia te·brongko cha·chongmotbo. Maming dakeba iako na·simang mikron dal·e nie dongainabe mo, cha·bo. Mitamrangde gittimkosa namnika mo. Minako an·chingde cha·na gita nanga. Uni bitchirang, uni juice-rang namen an·chingna dakchaka. An·chingni skin disease ba heart mo, skin disease-rangnaba namen dakchaka. Aro heart stroke ong·giparangnaba iarangon namen an·chingna dakchakaniko man·bea. Uni gimin iarangko watnabe cha·bo, ripengrang, ia biterangba an·chingna namen gamchatbegipa ong·a, an·chingna pattigimin, Isolni pattigimin gimin ong·a, Isolko mitelan baksa ia indakgipa te·brong te·narangko an·chingna on·enganina ikoba mitele an·ching cha·chongmotbo. Uni gimin pilakkon mitela, an·ching te·brongara maidakgiparang chi·ama chi·ja, taste ong·ama ong·ja nie nina mo. Video-ko mitamko ra·baa chingni cha·giparangko, uni gimin cha·bo. Pilakkon mitela. Ia jackfruitara maina namana.